La primera cobertura mundial de una noticia en 1911 tuvo un protagonista muy particular. Winston Churchill tenía entonces 36 años y estaba al frente de un operativo que pasaría a la historia como el asedio de la calle Sidney, una rebelión encabezada por anarquistas londinenses. En aquel año Churchill se desempeñaba como secretario de Seguridad Interior y tenía a su cargo las fuerzas públicas que intentaron controlar el descontrol que se produjo en las calles de Londres esas 6 horas de horror y locura. Los conflictos habían comenzado 3 semanas antes, cuando 3 policías, los sargentos Charles Tucker y Bentley y constable Choate, fueron asesinados por una banda de anarquistas de Letonia, que habían robado una joyería, de acuerdo a un documental emitido por Channel 5 británico. El grupo era liderado por un hombre identificado como George Gardstein. Esa cadena mostró imágenes inéditas en color de un joven Churchill comandando los operativos mientras se produce un incendio en uno de los edificios donde se refugiaban los criminales. El asedio llegó luego de que se cometieran los crímenes y que la población reclamara a las autoridades que capturara a los homicidas. Finalmente, los asesinos se refugiaron en una vivienda en Sydney Street donde morirían producto de un incendio del que no pudieron escapar. Churchill llegó al lugar para observar el operativo y autorizó un gran despliegue de fuerzas. 74 miembros de la Guardia Escocesa de la Torre de Londres, 35 de la Royal Artillery Horse y 15 Royal Engineers para volar la casa, así como cientos de policías. Esa noche, la filmación fue proyectada en todos los cines de Londres para anunciar la noticia que cobró relevancia internacional y fue considerada la primera cobertura mundial de un acontecimiento. Ahora, Channel 5 logró recuperar de los archivos oficiales esa película y digitalmente colocarle color. Más sobre estos temas, Winston Churchill y la increíble historia detrás de su retrato hereje. Winston Churchill, secretos de liderazgo de un político que tiene enamorado a Hollywood.